Asik, asik. Mm-mm. Kita lagi bolang sampai di air terjun. Air terjun mana ini? Sentul Jaya. Woi, air terjun Sentul Jaya. Bersama Mas Willy dan juga mas-mas ini. Wah, gitu. Sayang sekali hari ini belum dapat. Wah, itu air terjun Sentul Jaya. Jangan lupa like, subscribe, komen, share. Nah, itu menurut kita tuh.